Shh. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Mifanekiso nguChristine Schneider. Ngubani obe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi? Injanana ibe ibhiskithi kwijoke yebhiskithi. Mna? Ewe nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendidlala emngxunyeni wezilwanyana ze ndaqaphela ukuba bezilishumi. Owu, yalusizi loo nto. Inokuba ibingukatana. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Ukatana ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendidlala ngomthi wediliya ze ndaqaphela ukuba bezilithoba. Ibhisikiti elahlekileyo asiyonto yokuhlekelwa. Inokuba ibe nguvundlana. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Umvundlana ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendisihlelele kwam ze ndaqaphela ukuba bezisibhozo. Ndicinga ukuba ndive intakana ikrwamza ibhisikiti. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Untakana ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendibhabhela esibhakabhakeni ze ndaqaphela ukuba bezisixhenxe. Ukuba ibhisikiti kuthatha umntu onesibindi, ngoko inokuba ibilidada. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Udadana ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendiziqhelanisa iindlela ezilithoba zokudada ze ndaqaphela ukuba bezintandathu. Ukutya ibhisikiti? Ndingavuya. Inokuba ibinguntlanzi. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yeebhisikiti? Untlanzi ube ibhisikiti kwijoke yeebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendintywila nzulu elwandle ze ndaqaphela ukuba bezintlanu. Ukuba ibhisikiti lityala elikhulu, inokuba ngucwethe. Ngubani obe ibhisikiti kwijoko yebhisikiti? Ucwethe ube ibhisikiti kwijoko yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendiziqengqa emgangathweni ze ndaqaphela ukuba bezine. Andizityi ibhisikiti xa ndibaleka. Inokuba lisele. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Usele ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendizinqwamsela iinyosi ze ndaqaphela ukuba bezintathu. Kubiwe ibhisikiti endlwini. Inokuba ibiyipuku. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Umpuku ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Mna? Ewe, nguwe. Ayisindim. Ngubani ke? Bendizimele esihlangwini ze ndaqaphela ukuba zimbini. Ukuba ibhisikiti yinto embi kakhulu, ngoko inokuba ibingutata. Ngubani obe ibhisikiti kwijoke yebhisikiti? Utata ube ibhisikiti kwijoke yebhisikiti. Ndiyavuma, ndim otye ibhisikiti. Kwaye oko bekungalunganga. Ngoko ukuxolisa kuza kufuneka ndabelane nani. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.